Biyag ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nakapimpintas ka, Alice. Aday ta ka manan. Bulaan nakmanan ako nak. Saan man? Pudno ti magbagak. Nakapimpintas ka. Makay-ayo kit kitahan ti rupam. Agnobyo talang nga rodon. Ngamkastapay lang ti bagpagam. Uwan tapno kaslagar armaklatakin ka. Alice, my love. Ay, yan. Amom, day ta tinakainlavak kan ka. Nakalalailo ka launay. Kan nakasingsingpat ka. Sa anak siguro na makasara kitikaskan ka, Jojo. Oras siya, Alice. Jak tumutin makasara kiti babaya kaskin ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Jojo. Agasam na ita, Jojo. Madlawan ragsak ka. Siguro, nagkuyog kayo mananjay nobya man ya. Wen, Mang Rohel, nagpasyar kami di kalman. Ay, agasam na ita. Very sweet ka man di jay nobya man ya, Jojo. Gagangay na Mang Rohel. Gamamom, madlaw man na nasingpat ni Alice. Ay, talaga Mang Rohel, awan makunakin ko na. Kadagiti amin na nagbalin ang nubyak. Isunti kasing putan. Kan siyempre, kapintasan para kanya. Ay, wala. Atong harod ti mga ibagbaga akas lakano artista dyan nubyam. Uwan nga rod. Kastamot na ti bagbagada kanya. Agasam na itagay. Talaga nagasat kakadkwat. Tamalaksid anapintas. Nasing patpay. Uy, baro day ta kwintas ka naritos mo, Sika talaga, Tess. Tila madmadlaw mo. May kawag ngamin. Tasigod mo't nga awan SM mo ita alahas. Ngumita, makadlawak kon. Ay, narigat mo't ano jak isuot ti regalo ti ay ayatet. Os? Talaga? Rinigalwan na ka man ni Jojo? Wen, friend. Ay, talagawat ni Jojo, Manmano ti lalaki akas kinkwan, Alice. Very loving kin ka. Saan na pa nagpalastog? Ngam, wen. Day ta ti pakaragsakak unay. Ta nakatumpo nga kiti nobyo akas kankwana. Kanayon na kansapay nga ipasyar. Wen basta awan trabaho mi. Siyak ti pangibukbukan na iti oras na. Ay, imbag man! Sana kasi tinobyok? Makapawan ganas. Ala, apay mat. Aginadayo kami lang aroden. Tan destino ti adayo ang lugar ti trabaho na. Manmano pa ngag-text. Once a week la siguro ngag-text day jay. Anya? When? Kan maminsan la iti makabulan niya agawid dito lugar tayo, Awan pa isem na ngag-internet. Iso amaliplipata kung tirupan na. Anya? Nalabos ka mat. San man, pudno ti bagbagang, Alice. Iso nga apalan ka. Takas ka ni Jojo, tinagbali na nobyo. Ada ka ni ti husto nga ida, Jojo. Mabalin mo ti mga asawa. Mama. Apay, awampay plano yung agsimpakan ni Alice? Saan may pa napagsaritaan ti may papaniti day tabanag, Mama? Ngamgit di, talaga plano ko ni kalay sa tinubyak. Wala, di tanto matlaang titurungan nyo. Iso nga isapsapa yukit din, agkasar kayon. Nagpintas matanda ito ang lugar. Nagmayat tirik na kamakalang abiti presko nga angin. When, Alice? Mapit lang,
Alice? Will you marry me? Sing-sing. Will you marry me? Sinorpresa na ka. Uwan, Jojo. Makikalay sa akin ka. Umuna rabita ita. Ngam apa ka sila naliday ka? Jojo. Sorry no ita lang nga ibagakti kinapud no. Kinapod no nga... Anya? Saan ako na nasinaw abalasang? Ha? Sorry. Amok ngagbaliw tirik nam. Gapo iti imbaga. Narabaw arason na ita. Tapno ipagam nagbaliw tirik nak. Ha? Ay ayatan ka. Kat ura niya pa tinaglabasam. Dinto agbaliw ti bara ti pamatag ko. Ay ayatan ka, Alice. Agyaman ak. Kat noan yaman ti kayat mo adamagan. Wano maamuan maipapan iti naglabasak. Nakasagana ka mang sungbat. Jojo. Ag-overtime ka, Alice? Saan? Urorayak ti asawak. A-girly dinner kami itirwar. Ay, wow! Agasaman, friend. Uy, agasawa kayon? Nga very sweet kayo lata, ah. Wana, day tamo ti pagyamyamanak. Taure agasawa kamin ka ni Jojo. Kaslagar-aram lata kanyak. Ay! Kuma, makatumpong agtumot iti kasi ti asawa. Sana all! Ha? Mimsyak, awan kami ni Genobiok. Sininaag kon. Anya? Wen? E di imbagak nga agsina kamin. Di na pa inay ayo. Wen kung na nakatadagusin? Iswaday joy. Nag-break kami. Awan ka di pa, Alice, iha. Awan pa'y, mama. Kalkalpas ko laan ang binulan. Ne, dua atawanan ngagdandan na kayo ka ni Jojo. Mapay nga di kayo matla makabukalan iti anak. Awan nga ron, mama. Apay do agpakita kayo iti doktor. Sana kayat ni Jojo, mama. Ngamin, siyak ti atapon na nga da diferensya na. Ne, nabartak man na nasimangpat ni Jojo. Ala, sabtam iha. Uwan, mama. Jojo, umay kanta. Ba't anak? Ha? Diyak kasapulan, ti pa nangasikasom kanyak. Lupas! Jojo? Oh, apay? Di mo maklo na may saka, Lupas! Saan nakalupas? Lupas ka! Lupas! Saan Lupas! nakalupas ko naklangaro din? Awan pang managnak mo, tap na ibagang tigas na kanyak. Basta lupas ka, Alice! Sikat lupas! Saan kat asyak? Jojo, agawid tan. Parbangunan. Sana nga gawid. Anya. Ay, pagawidam nga rod. Mangirwara kiti babae. Anya. Sigurado nga orayan na kan ni Alice. Bayamon da ya babae. Tadinak matla maipayan iti anak. Ha? Awan serbit kinapintas. Kinasingpet ti asawa. No di nakamot maipayan iti anak. Jojo, nakaluto akon. Mangrabi ita yon. Da kayo latan timangan. Rumarak. Ni, papanam. Ad atin darami aparti. Kadwak dagiti katrabahwak. Rinabi arumwar ka, Jojo. Kano sumangpat ka, parbangunan. Numaipayan nagkumay iti anak. Awan panggapwak nga garamit iti kastay. Anya nga rin ti maramidak no talagang awan pa'y. Saan ta mapukawan iti namnama Aguray talata.
Buwan atawon niyag din nata. Ngam di tamat la maaddaanan iti anak. Anya nga ron ti kayat mamapasamak. Palubosan nak. Tagsapo lagi ti babae makaipaay iti anak kanyak. Anya? Pangasim. Taddi naklaptan alis. Ag kinaawatan takuma. Jojo, narigat agdardarasudos. Agpanunod ka na imbag. Nagsaritaan min iti asawak da ito'y. Ket, imanugot ti asawam. Sana nagtagtagari. Ngam awan ti maramidan na. Masiguradom nga rod nga iso ti adda diferensyada. Wen, Mang Rohel. Masigurado. Marikriknak. Iso. Ti Lupas. Rumarak. Papanam. Agsarak kami ti bagbagagkan ka babae. Ama kaipay iti anak kanyak. Sa anak mo man nugot iti pampanunutam nga ramidan, Jojo. Anak lang ti kasapulak iti daya babae. Awanin ti sabalipay. Basta sa anak mo man nugot, Jojo. Katapno saan nakapagpapasulan, asyak ti adda diferensya na. Agpakita tayo ti doktor. Saan na masapol? Tasik ka ayan ti problema. Awan pa managnak mo. Tapno ibagam ti kasta kanyak, Jojo. Sikat adda diferensya na. Apay, adda nga rod pamanagnik mo. Ngawan ti diferensyan. Adda! Anya ti kahit mo asawan. Alis. Oh. Anyat sangsangitam. Bigbigat niyag sangsangit ka. Imawag ni Nanang. Nadisgrasya ka no ti kabsat ko kante asawa na. Anya? Kahit, kasano? Agawid kayo lugar yo? Juan, Jojo. Sige. Ngam jak makasurot. Tani, jak makalangan iti trabaho. Apay di mo kinuyog di asawam, iho. Ada trabaho, mama. Mabalin mo matagpakada, tamawatan da kamat siguro. Saanin, mama? Ay, iho. Noan yaman tisan nyo pagkinkinawatan iti asawam, urnusan nyo kuma. Di yun uraya na dumakkel. Tamang ano day ti pakadadaalan ti relasyon nyo. Madadadaal nga roden, mama. Ha? Anak gayam ti kapat ganita gasawa, mama. No awan anak, saan anaragsak? Nasaysayat siguro nagpakita kayo iti doktor. Tapna mo yu taramidan yo, iho. Awan diferensyak, mama. Ni alis dayan ti problema. Iso ti da diferensya na. Aniya? Kasi no masiguradom da ita. Kat di kay pa'y nagpakita iti doktor. Marikriknak, mama. Doktor ti magibaga no asino Basta. kada kayo. Jak kaya tagpakita iti doktor, mama. Ha? Sino day taubing akadwam alis? Junya, anak. Agbless ka ka ni tatam a Jojo. Agmano tata? Bendisyonan na kati Diyos, naneng. Ala, sumar kayo. Sino tayo ting openg alis? Anak ko ni Junya iti kinabalasang, Jojo. Impaampon ko iti pimusaya na kabsat ko. Anya? Upat itawan na iti impaampon ko kankwana. Ta nagtrabaho akiti adayo a lugar. Aging nga imbilang dan kaspudpud nung anak da. Kat itatawanan ti kabsat ko amang padakkel kankwana. Ingkuyog kun ditoy. Alis? Kat lading itak no inlimod ko daytakan ka. Ngam adalatakan ka naguraan nak. Kat sinaanak. Awan maaramidak. Jak mabalin nga ipilit ti bagikan ka.
Kaya't kula panagnagan asa anak alupas. Nga awan diferensyak. Tadakat nga rod anak ko. Alice, Kat adakan ka no naupay kan kanyak. Gapoy tinaamuan. Nakasagana ak. Tanya ngay. Nagilimod akmat nga rod kan ka. Agidawak lati iti pamakawan. Gapoy ti saan ka pa nang ibagay tinapalabas ko kan ka. Pasensya kan, Jojo. Kat sapay la ko mata mapakawanak. Kat numaawatan nak, pagyamanak. Ngam no saan, awan maramidak. Nanang, apay nga agluluwa kayo amang kitkita kanyak. Makonsensya ak lang amin, anak ko. Gapo iti pa nang ipaampon ko kan kaidi. Nanang, pakawanan ako ma. Sorry, Iwan. No impaampon ka iti na iti kamsat ko, anak ko. Uray ata nasingput mat na iti mami kan daddy. Iso na lang ang tanatay damutan. Di kag danag. Adaak dito'y. Agdan natamanan anak ko. Katsaan ka may bayan. Ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatag ka mat, nanang. Intimplaan kayo iti gatas yo, tata. nagpatimpla ak aya iti gatas. Kat saan mat? Ha? Inumam dayta. Tapno saan na masayang. Uwan, tata. Inton maminsan. Di ka bastag timplalatan no tsak imbaga. Wen. Uwan, tata. Siyak tinang bilin kan kwa nang itimplaan na kay tigatas, Jojo. Imbagak aya nga itimplaan dak. Alice. Junya anak. Sige, inumom day tanawan. Uwan, nanang. Ada ka mataniho, nagapwam. Ala, sumrakan. Nagapuhak iti doktor, mama. Kahit Apay. Asyak pay. Mama. Apay. anyat kayat mo asawan, anak. Anyat impa-check up mo iti doktor. Agawid kami iti lugar mi, Jojo. Tamo ka saan a welcome kan kati anak ko. Kat ulitagtag daw iti pamakawan. Gapo iti panagilimod ko kan ka. Junya, anak. Agpakadakan ka ni tatam a Jojo. Agpakada kamin, tata. Kat thank you kada kayo. Awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak. Balasang ko. Ngamin. Awan kinaimbag ngin pakitakan ka. Ha? Sorry. No nagbalina ka soprado kan ka. Jonya. Alice. Pangasim. Di mo ipano tanak mo. Tanakasaganak ang mga ibilang kinkwana. Kaspudpud ng anak ko. Pakawanan nak. No imbagbagak asi Kati Lopez. Awan rupak ni parangkokin ka. Gapoy tinakarapain. Ngamin, siyak, ti saan na makaipahikan kay tanak. Anya? Talo a doktor tinagpakita ket agpapada timbagada. Pakawanin na kuma. Alice, ket ulitek.
nakasagana ak amang ibilang kaspudpud nung anak iti anak mo. Agyaman ak, Jojo. Pakaragsakak dayta nga imbagam. Jonya, balasan ko. Awagan nak matan iti tatang. Wen? Tasyak itan ti tatang mo. Wen? Wan, tatang. Ipatpatag kayo nga gina. Alice, Jonya. Di kagisawang iti patapos, taamangan nulamutam to, tibukod mo asao. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.